Lam Shogojoto ani mini blog tini katar blog ke ang ko mosdeng khaina nai tongo mosoko thui bo rekas mosoko thang bo reka duita miliwi chaina na hine hiok ka chana ne hiok chana mo jong hanai ke ko somrok rubai holbai ke ko wak bahan rukhui toni jak wak bahan mosdeng chana ne hine tini ko khaina nai tongo khai tongo ta angke ko mosoro hol tong angkai ke hol to tunya se basuk chana mo jong tong ha asake chana mo jong kha sai selap kari kha angke ko pias ri kha te kaisa rena hini rai tongo pias ro kichak kabang nangbla wak bahan mosdeng angke han bagui kabang rokhang ke thogo ta angke ko haising khugui unai tabo haising rokhang ke motong ta norkha wak bahan mosdeng rok khaijake tam tam ri khe thok ano kisa sadi angkai eko risun pias haiken rogo angke donya rok tongkha to donya rwmano angke tak to donya ni season jebla gan bagui donya rilia ta kwrwi hingke ba tongkhai to rwkhamo angke ko tabo ang haising khugui tongo haising rwnai togui haising rwkhangbai ekdom motong sugo ta mangso ni tebo bahai kaham khe phai o ta angke tebo chana mo jongo angke risun ko haising te khaksa rwgana bisi banghang khe bo khai thango angke ojon khe marnai ta nini moi ni ono jai nini mangso buso tong kwrwi naya kunui oboni ojon tui nung ridi ta angke ko ang tabo khugui tongo te kosa naman no khugui kunui togui rwnai norok botang fatar o thangjai hinsai fatar ni blog rok asuk rwmai ang nog bisingni ko mami songma rok omorok rwui ta angke haising dofru hingke kam bo derao manle soino haising se uri thangoni tongmang te sui se maru su kam dakti paine hinui dokhai tebo kam derao ta eko togui tongo angke tabo angke wak bahan nang chikon khe rai tongkha kotor hingke mosla rok khabiyang ta moso rok hai hinui chikon khe raui rwo ta baksa nokhai tonugo kotor kheno chamani hingye chungkhai chikon khe raina khai ko joto ta moso rok hulia kunui rwbaijak tak sapulnai yak yogo hinui yak bai khe sapilya ta o moso hulmani amo bainao sapulna sinai yak bai hingke yak belai tungphlau yak yokjago tangkhai moso rok asuk tangmaya chama phanchi yogui thango ani kun somoio yogrok chakha hingke eko ambaini sapului tongkha ang olo chana phuru teisa kaham khe sapulna mano ang sapulya phano hingke eko ontekhen sapul tongkha ta yak bai sapulya jak hingke som teisa rwnai hingke lebu rai tongo o lebu ni bwtui si kwrwi bwtui khaiyako ta bwtui kwtong hinui amo paitokmani bwchwlui mamai bo naidi bwchwlui khibuya kunui se ta bwtui rinai bwtui rikhangkhai motong mo ta lebu bwtui rok rwkhai lebu bahan kwrwi hingke blai rok rwphano chao chungkhai naidi bwtui si phaiya lachima sinjai angle bwtui seburi tongo o lebu ni si bwtui kwrwi hingke ko temongsa khainai amo khe thepung bwchwlui bai lubiya bodok khaina hini tong kaisa hingke amo khe camera chaknai kwrwi ni bagui ang sak saisungo camera chaktui ko mui songna nai tongkha haikhe hingke monai changmani ta hingke tak bo kwrwi kha hingke ani bagui bwthang kara eko ang sui tongkha lubiya bai thepung bwchwlui no godok chanai angkhe thepung bwchwlui hingke thokjago godok rok hingke thogo ta sui orono moso bo rijak ang joto eklogi khai sou ta mui bai moso bai khaiui luibo tuburi rwkha hingke tabo som rok sutui rok ree boksanai ta subaikhe aboni logi moso rijak ang norok moso riya rok phunui ta uansukti ang moso rijak oro tui ono eklogi hingke tabuk bwtui ree rwkha ang
ojon khai bisi buti bang hangke bo gorok buti bang khai thok ya muna ojon khai riri kata taboi ko som rwrwnai saisung no camera khai saisung no som 2টা yakbai lete koita khai mansi na ba hingke ko ang no camera chaktutui yang kaisa yakbai tei kaisa kai yang o mui rok boksana nai tongkha hingke nai tongkha narok ani tini ni mini blog no choyawi hingke eko shotui rirwnai ang kisa jaga bisibang khe kharu shotui bisibang khe bo hingke eko shotui rirwkha kisa jaga no hingke berma khai ang eklogi riyata berma hingke o mui butui kutukha hingke olog gulugoi akonoi sakiwui rwo ta abo hingke tei buso rok machaya norokle bahai khe berma chak sabai di ang khai ko tak suina kha berma hingke ani finally gutok monoi ang hulbaiui tabo norok no phunugui tongkha thok no sabaio di ang khai to thok no hema tongo haifano sak saisung songmani ang niji niji tarif khai to lab kwrui norong sadi hor kaham.